Ffeindiais i fel yr un oedd yn gofalu am mami, ond i ddim yn ymwybodol o'r cefnogaeth oedd mas na i'r gofalwyr, so oedd e'n rhywbeth personol i fi, a rhywbeth oedd yn hollol bwysig i ystyried fod y genhedlaeth nesaf o nyrsys cofrestredig i ni'n hyfforddi yn cael y gwybodaeth ynglyn â'r pwysigrwydd o'r gwaith mae'r gofalwyr yn wneud gyda'i teuluoedd nhw. The Carer Aware programme is there really to inform us as pre-registered nurses about how important it is to take into consideration carers when we are practising nurses and when we are out on the wards, even as student nurses. Tanlinellu'r pwysigrwydd o deall rôl gofalwyr pam dyn ni'n edrych ar ôl cleifion, pobl sy'n defnyddio gwasanaethau ag ati. Unpaid carers especially, they spend a lot of time with patients, so who knows the patient better than someone who's with them all the time? It makes the student nurses far more aware that the importance of caring for the carer. Ni'n gofyn i'r gyfalwyr y gwahodd nhw i ddod mewn i siarad am eu profiadau, achos fi'n credu bod unigolyn sy'n siarad am eu profiadau personol nhw yn bwerus ofnadw, a dyna yw'r pethau mae'r myfyrwyr ma yn mynd i gofio pan maen nhw'n mynd mewn i swyddi nhw fel nyrsys cofrestredig. The Carer Aware training within my modules helped me understand the carer's rights within practice and also within the community as well. It's also helped me understand the struggles that the carers go through on a daily basis. Dyn ni'n awyddus iawn pan ni'n darparu sesiynau wedyn drwy'r flwyddyn, bod ni yn gallu gwadd cleifion neu defnyddio'r gwasanaethau neu gofalwyr mewn un sesiynau ni mwyn clywed eu llais nhw, clywed eu storiau nhw, achos mae hwnna'n ffordd pwerus iawn i'n myfyrwyr ni dysgu. Byddwn ni'n hoffi gweld bod rheolwyr y GIG a unrhyw prifysgolion eraill sy'n cynnig rhaglenni neu cwrsiau ôl-raddedig yn sicrhau bod hyn mewn yn eu cwricwlwm nhw ar draws unrhyw rhaglen maen nhw'n wneud. Mae'n bwysig bod yn myfyrwyr ni yn deall na weithiau mae'r gofal ddim jyst yn golygu y claf sydd o'ch blaen chi. Felly mae eisiau ni feddwl yn mwy holistig tuag at ffordd i ni yn gallu cynnwys pobl sy'n bwysig i cleifion a pobl sy'n bwysig i rheini sydd yn defnyddio gwahanol gwasanaethau a ffordd dyn ni yn gallu cynnwys nhw o fewn y daith gofal hynny.